Ngapvo pepo hunyeshele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hunu reshelwa wanono, raha ko zazidi. E hawa ngiyo sawa lelo. Bien sûr, e baridi ngiyo sha, ça va. Bon, onge, ridjo hawa nono. Pvala djana rika rimnikani miadi. Katsi mnikani miadi uka ngamdjo kandza nkia en direct lelo. Amma tsihundrwa ni d'urgence. Ngamndroho. Apvo nge holiho, neka lazimu nke ho dahoni randzi nge nifanye izo nifanyao. Sha holiho tsika tsiringe miadi raha ne djahundra zindji ntowao. Ika obligé nifanyile pvanu pvondze ye izo nandzo nimwambieni. Apvo nge apvo, amtsingelo, amwe hontsi pvanu, nivumwe, nge nandise izo nandzo nambe, ba ngami ndziani. Apvo nge apvo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nkinu nkado ya pvili nimrauni salamu. No randzi pvo trasi mi humshukuriyani, mi humbishilani marahaba. Uka haina rirendao, haina rionao, haina pvandru rilio ngarikao pvadzima. Reze mbili za ndjema ngarikao pvadzima sontsi. Apvo nge apvo, ye objectif yahe monano unu, kawaida yahangu neka ufanya video, yo ke dure 10 minutes, sha utsoka 5 minutes. Amma inu ya lelo ngedjo hondra à peu près 2 minutes à 3 minutes. Holiho ngami ndziani. Ye objectif namwambiani nde filmage. Mimi ndjaparo djiruhusu nende harimwa mariage ya wandru, nende na filme, au nafanye hazi. Ngamdjo hindra harimwa mashuhuli ya wandru, bahi, komu hamadu wandru pia, sha ntsu fanya hazi, sha mtrendo wadjo wandru. Amma ika mndru ngwandzo yanirume, ye unambia. Wakati wo mi henda tsifanya hazi. Sha eka kadjanambia uka ngunirumo, mi kende. Mi tsidjiruhusu nifanye filmage. Halafu izo nakandza nambe mashuhuli woyi ya manga au ya Ngazidja yakantsi ha ndrongoo ndraru. Ndrongoo ya handani, bibi na bwana harusi ngwatsahanao wafanye programu yahao, wendo walolane, wo urenge DJ wahao, wo urenga ye cameraman wahao. Ye famille yahe mwanamume toujours. Ye famille yahe mwanamshe toujours. Baada warenge zila. Sha warudi ngapvo wandzani wao tsena wadjo ko filme. Tsena, harimwa ze portable zahao. Ridje côté yahe mwanamshe. Mwanamshe pvahe ngurengo ma DJ wahahe na ma cameraman wahahe. Wadje watsanganyihe wafanye ze ndjema zaho wana hao. Ne mndru atsabuse mwana hahe. Halafu sha tsungu ndzana kufanya déclaration inu pvanu lelo, ndjeni mwoneseni. Omfumo rakanu, tsika harimwa mariage, tsilalikwa mariage, upande wa bwana harusi, ndo wanilalika. Ndo wadzadze wa bwana harusi, ndo wanilalika shuhuli. Tsina pvumbo omdji, hau bavu, hau e date, tsina mwambiani, sha nde mifumo rakaniyo inu. Tsiparwa ni mdzadze wa bibi harusi, tsena pvo tsi mdzima, nena filme mashuhuli ya wana hao, ya wana hatru. Tsipviri tsende, tsihundru ngapvo kamera mbili pvala. Ndzima nde yahangu, ndzima ndo namwonda pvala. Rifanya hazi, rifanya ukumbi, rirenge mafoto, comme d'habitude, riroha rendza hatru, e samedi. Baada e samedi la naroha, hata dimanche. Tsihundru mndru hanandzishia. Sha ntsina pvumwa le dzina lahe, hanandzishia. Anamba ka ngandzo uzime mafoto yala, urudi uzime ne video ile. Ndjamrépondre, tsitawa. Les affaires zangu. E lundi, haniantsa message vocal. Hanambia ukaya, Ramire mdrume hangu, ngandzo uzime video yaho iyo. Tsimdjibu tsimwambia ukaya, video yaho iyo, ngamdjo izima par ha sharuti, uka utsi nde wanirenga. Mi ndjaka hudjua, ka wende mwe, wende ulolo. Ndadjo djiruhusu ndje harumwa shuhuli, yatsuniruhusu, nidje. Nifanye hazi. Ngamdjitowa, sha ngandzo niwambe mdzadze wa bwana harusi. Wende djo nike faveur nitowe. Mardi, mdzadze wa bibi harusi hanipara. Mdzadze wa bwana harusi hanipara. Amba kapvatsi problème, kayiri uitowa. Pvangu kiankili ndje itowa, sha tsitowa public, ngiyo en privé. Mi ndi uno nda mamiche. Dernier temps, mwananya wa bibi harusi, mwanamshe, hanipara hamba nimbeshe video. Tsamba ntsina hwere. Donc, video ngami nayo. Tsendo angalia, tsendo hundra, e video la mi nayo, ketsunilisa, ketsunivaza. Bo wa Komori. Ani mwiso ni suala. E video inu ndifanye. Ni garde. Yo handani. Ni supprimer. Yo ya pvili. Sha ho i supprimer iyo. Video yo ho lawo saline samedi ro hana 4000 vues. 4000 vues. Video iyo. Oroho salini, ikana 4000 vues. Na 23 partagés. Tsende tsindo angalia apvaha, tsihundru ngiyo na 6800, tsidjo pvala 80 combien ngendao. Na 64 partagés. Apvo, bien sûr, ngapvo wandru wairenga, waitra harumwa clé USB. Ngapvo wandru wairenga, waitra harumwa ze ordinateur zahao. Ene izima, wandru wala pia, ngiyo ukaitsi hosoni mwizo wafanya enregistrement. Wazitra harumwa clé USB. Ngwadjo uzihundra, kwandro uzihundra. Yapvo be ngenda we huirenge. Bo mwinyi yo huirenge. Sha kunu yundra mana, eka tsizimi. Na shuhuli, kwapvwa. Zendjema zahaho, no wananyaho. Ro wanashe, ro wanaume. Re ma collègues du travail waho. Wandru pia wo hawafilisha wadje waone zendjema zahaho. Zendjema zaho zidja. Za bari ndi utsondza zendjema zaho zionehe. Uko uripara za bari ndi. Dje rione zendjema zaho. Kakarino udjua rizambe. Kakarino udjua rizishandji. Uko uripara za bari ndi. Parce que shuhuli, ihana wandru wendji. Ngapvo walao, ngapvo wapvihao, ngapvo waziteteao, ngapvo wazirwawao, ngapvo wazionesao, ngapvo wazambao. Yo pia yo shuhuli ndru, ene mndru ngena mbapvi yahahe. Nge kudja kahandza, ze ndrongo zaho zidjulwa, utsodjo ripara. Halafu apvo nifanye, we warenge video yangu kwa mdjoka we uhirenge, uitélécharge, uhirenge, uitre harumwa clé USB, uhirenge. E nifanye. Ni supprimer, katsu supprimer, apvo kuna hiparisa archive. Hau, yo nde ya pvili, ya raru. E ni publier. Bo wa Komori. Hazo ndrongo ndraru izo, ngilazimu nihundre commentaire yahazo. Ngilazimu nihundre commentaire yahazo. Zo ndraru. Ze question nazo mba zinu. Ni supprimer. Ni publier. Hau ni garde. Question ndraru izo ngamzilindo, ho wanama, mlo pvanu, mrangaliao, ne nidjo partager video inu, ne nidjo ono pvanu iliyo, na nifanye commentaire yapvo, hata ndje nifanye vote, niwangalie mbani owandziha ezindji izo ndizo nidjo ufanya. Izo ndizo ndjo ufanya. Izo mdjo namba nifanye. Apvo nge apvo, le djawabu ngilo nanyi, bo watukufu, walemengu. Apvo nge apvo, nde heli namwambiani, tsina ulatsa wakati, Sha tsu linga mwesheleze zo tsena mna ndrongoo wa pvili tsena, pvo nde bahati inu, ne shwa bahati inu. Nirongoze tsena wana mama, wanaume hama ndami, makameraman hama ndami. Mimi ngamina video, mina mashuhuli ko mi djo yatria YouTube. Na mashuhuli ko ntsino djo niyatria YouTube. Tsitria mashuhuli mararu yahangu yanihusu YouTube. Mina mwanama cameraman, ye ufanya hazi itria YouTube pvahe, hanipara kado ndraru, zinkado ndraru zahe ze mariage izo zo ndraru, hanamba nizime ze YouTube zahangu. Tsamba ntsina uzima. Mzimu za pvale. Ine mndru ngeniyazia. Unge apvo tsikandza ninambe pvanu, ankado pvili pvo nondeshwa bahati inu pvanu. We mwanama, wanamba ze ndrongoo zinu. Fanya hazi yaho ndro, ikendra hafu. I wanadamu walo pvanu wawone, wawe hazi yaho, wadjokaya, we mndru professionnel. Harumwa hazi yaho. Ngedjo hangaliwa, ngedjo fanya ze commentaire. Kaizo ndizo tsingo handza, ngedjo partagewa, bien sûr. Yo bila shaka. Ko fanya hazi yaho ndro, ngedjo hangaliwa. Haya, mimi, katsifanya hangu. Amdisisa, ikanga mwandzo, nisise tu, amdisisa. Ngedjo hangaliwa, au ke kangaliwa. Kena hangaliwa, katsifanya zinayi. Au ngedjo hangaliwa, katsifanya zindro. Ede namna. Afana mndantsi mashangazo yanu. Namndantsi mashangazo yanu. Wendo, hata nitowa harumwa YouTube. Ko ngo tsofanya ze pvangu tsifanya hazi. Fanya hazi yaho ndro, ikeba. Sha utsi ndo obligé. We tsi ndo niparo masholeni ula, utso parwa. Wangu tsi parwa. Ne ridjihundru pvale, ni mndru nafanya hazi ya. Sheke mndru aroha pvondze tsi YouTube, tsi nambe nitowe, mwitoza pvale ndi. Basi pvo namba kaze shole ndraru zizila zahangu, tsi mnika heli hazo, andzo siku na lelo ndja mwishiya. Andzo siku ndja mwishiya. Andzo siku ndja mwishiya. Halafu pvala ngwandzo washangeze ndo. Apvo nge apvo, djeli namwambiani bwana ama, ntsulatsa wakati, pvana mi ndzia na mwendo mahala, sha ne video Nicolas Mweke tsifanyiwa dahoni, sha holiho tsiundriha ndziani na ndrongoo za d'urgence zanipara zinitowao, tsirambie ngamwendo. Apvo nge apvo wamwa mnikoni bahati ndjema, na usiku wasa tsena, na humshukuriani. Na humshukuriani. Mnelewe. Mnelewe. Uka yo uhoza humndru fanya hazi ya bure. Yo uhoza humndru fanya hazi ya bure. Wa shuhuli ya pangi handro, ya vali handro, ya kantsi ndro, wandru wa shuhuli hani hau niyo ndro, ze imazi za dja ndjema, kwa utombwa za ndrongoo zile katsondza zione. Wo dziro. Wo dziro. Ah, wo dziro. Izo kufanya za barini. Ma, ukaburi para djeli fanya shuhuli inu tsena za barini. Apvo nge apvo ndo pvana kandza nimtimizile suala, ni mwandru mwaka udja pvapva na pvaha, ngamdjo rudi mredjei dingoni mwangalie video inu, ba ntsina wahi niredjei, haukaya lera yahangu isa ikaza kifu pvanu, amroho, alatsumba nika mina 2 minutes à 3 minutes minimum. Maximum. Apvo nge apvo namwangalie video, nyi mwatso imwangalia, mwangalie e sujet ya rihantsi pvanu. Apvo nge apvo amombishilani marahaba, mrudi encore une fois, mpartage video yahanyu inu. Ze émissions zinu ziwaswili pvanu, za lazimu ziwaswili, hata wenyi waziparise, wanaka warongoza. Nimnikeni ushindzi, inshallah taala. Mwenyezi Mungu yaune Komori inu, Mwenyezi Mungu aritriye mo mwema, Mwenyezi Mungu arinike twamaa indji, ridjo angalia ndjema, na ufikiri ndjema, na uhambilana ndjema, na uangaliana ha wema. Inshallah taala, amumshukuruni, mrudi mwabonne e page hanyu. Courage. Toute la famille.